Ngetsidjomba Mnyezi Mungu, ridjeshelee, reshelee wanashe watru, reshelee wana razaya, hauka si ngasi harumwa bumbwa sontsi pia. Ngarombe Mnyezi Mungu yaripve hatima ndjema, inshallah, handza Rabbal Alamin. Ngaridjuao sontsi pia ukaya si tsi malaika, si wanadamu, na Mnyezi Mungu harishishiya ze siri zahatru sontsi pia. Kaitsina sheha, kaitsina sharifu, kaitsina fundi, kaitsina tsidji mndru hindrini. Ye mndru yatolwe nyongo Mtrume basi, swallallahu alayhi wa sallam. Wonde mndru uko Mnyezi Mungu kadjaka yamshisha siri. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsika uredjei pvanu ha umweshelezi zani mbapvi, ndrongoo yakaye kaka mdjaziona, ngamdjoziona, ze ndrongoo zadjiri Ntsudjini, za ukanga umna mwana yakwandza violewa ni mndru mduhazi wa maha mese 40. Ngetsikandza nimoneseni pvanu kaya ziconfirmé haka ye mwana ola yetsi mwema, huka ola ye mwana uka ngena mbaba na mdzadze, mtsitsono uka nge mndru mduhazi. Ye mwana ola yetsi mnono, ngetsidjomba Mnyezi Mungu, ridjeshelee, reshelee wanashe watru, reshelee wana razaya, hauka si ngasi harumwa bumbwa sontsi pia. Ngarombe Mnyezi Mungu yaripve hatima ndjema, inshallah, handza Rabbal Alamin. Ngaridjuao sontsi pia ukaya si tsi malaika, si wanadamu, na Mnyezi Mungu harishishiya ze siri zahatru sontsi pia. Kaitsina sheha, kaitsina sharifu, kaitsina fundi, kaitsina tsidji mndru hindrini. Ye mndru yatolwe nyongo Mtrume basi, swallallahu alayhi wa sallam. Wonde mndru uko Mnyezi Mungu kadjaka yamshisha siri, huka kadjaka na twabiya mbi. Mnyezi Mungu hamraha tsaka bure. Nimwambiyeni ukaya, bali hata ye mitrume wakaomba Mnyezi Mungu yawapve hatima ndjema. Yawapvonele fitina lahe duniya, ne ze adhabu za akhira. Ngetsikandza nimweshelezeni pvanu. Yedjo one video ila, yatsi partage. Neni yakahe partage, yazime. Reshelei, ba ngasi harumwa bumbwa. Karitsudjuwa madu ngaridjo fanyadje. Uka zila mdzadze hahe kadja kusudiya, mbaba hahe kadja kusudiya. Tsimwambiyani uka ola mndru mwade. Bali beshe mndru mnono ketsi aula hodo partage ndrongoo mbi hama nda zila. Haukaya maudu zidjo huhundra kutsudjuwa ngodjo kahambadje. Na pvanu ngapvo wandru wazalwa zisilamu wafa makafiri. Ngapvo wazalwa makafiri wafa zisilamu. Ngapvo wazalwa wanono wafa wadjufumo. Ngezo zontsi pia ritsidiwaze ka Mnyezi Mungu ndo rendeso waye. Na reshelee Mnyezi Mungu. Ridjuwe uka izo rizirendao sirini Mnyezi Mungu harishishiya. Uwo katsina mndru yamrao, katsina mndru djo huka humhukumu. Sha hakawonesa ye différence. Hakawonesa ujuzi. Hakawonesa ye imani. Hakawonesa ye za lazimu mwanadamu Isilamu. Hakawonesa uka sitara hinu ndrongoo nkuu. Mnyezi Mungu katsina mndru djo mhukumu. Mnyezi Mungu katsina mndru yamrao. Sha harishishiya ze siri zahatru sontsi pia. Kapvatsi mndru ulo duniani udjamba katsina twabiya mbi. Kutsi mpaka ke weneza ndopvi. Sha ngaweneza haho, ola ngeneza hahe. Na Mnyezi Mungu haridjishiya. Nge bali hata wapvenu weza haho, ketsi aula ho kari partage ndrongoo hama nda izo. Ngetsika handza ridje reshelezizane pvanu, resheleye. Ka maudu eka hono mndru mo mdjini hanyu, hahondrana na mbi, we ukoze roho ko yadjamba wewe personnellement. Ngetsika handza, ene mndru djo one video yinu. Reshelezizane, yaredjei pvo Mnyezi Mungu dju, yaelewe uka izo yaenshio leo, katsudjuwa ka izo ndizo yadjo enshi maudu. Ngasi wanono, tsimwambiyani uka ngapvo wazalwa na midu mili, omwiso hawo wanguha wakana mdzima. Ngapvo wazalwa na matso mayili, ofa hawo wafuna dzima. Ngapvo wazalwa zisilamu, wafu makafiri. Zo pia, ikara kudjafa, ngawe harumwa bumbwa. Nge ritsitseshelane, na reshelee Mnyezi Mungu, ba harisitiri, pvatsu risitiriane, izo ndizo zakaonipveha pvanu watukufu. Wassalamu alaikum.